BBC News, Bormara. BBC News ottú Borma, íte hoóidde hóbor ekkíni gorí bana bari. IOM or appuetti, Kabakula Zama IOM or appuetti, tren thokko zide er bútore, sip bóle diyan duippe, ekkán age duippe, híyan hóbor no fa, arek tarfore zai arekkán duippe, ere manúic asé de hín kemotti adde Arkanotti. Kemotti adde Arkanotti miyai. Sip diniyanor mazé 500 or uore asé hoddé manúic beggín mori giyé hoddé. Keén laggiya? Buijjó né, 500 or uore beggín mori giyé hoddé. Hone IOM or torofottí clear goijjé hoddé. Tóile ki óibo ehón? Kúcir hotá na Bormalla, militarylla, bukdá bazalla kúcir hotá ye. Híyanor uore hone Bormar olla, Bormar uore sip foribó de no. IOM or torofottí sip foribó de no. Duniyattí sip foribó de no. Híyan tó ekkán galor fek bazi, galor moza bazi, ekkán hoói dahádde hotá. Edún mani moijjé bóli hoói, sip diyan duippe bóli hoói. Tó IOM e hoiyé néki, duniyaye hoiyé néki, Kabakula Zamaye hoiyé néki, Bormaye hoiyé néki, tuáñra doriyat zai mori zaibó bóli. Erabuti Thaingor zasé, Dawir rasta asé de íbattí ín, en thaimor mazé, borsátor mazé, Erabutir hárir mukor añára sukí dekkí de hotá ín. Eéñte thánda lógute, cítkal lógute zasé oin uçé. Timmúa rasta. Fanir lain íba, fanir rasta íba, timmúa rasta, oin uçé, cítkale uddúa. Tóile borsátor mazé, Julai mazé hondilla óibo? Híndilla mazé tuáñra sip loi zoódde. Eé, gura fuaindór malabusi kéladde, ítara uddúa no goríbo te hín. Hítara uddúa no zaibó te hín. Eé? Te tuáñrare kemottí aiyadde Arkanottí uddúa milai loi adde sip diyan loi tuáñra zoiyadde át usuk usuk mori zor goi de, IOM ottí hotá hoddé hín, duniyaye ki goríbo de hérar? Híndilla moro na, mori zogói na. Ó siyal kutta ókkol híndilla moro. Tuáñrar modde hín, tuáñra de kom íba, moriba aró muúnti. Muúnti moribar thaim aiyér aró, saiyó na. Buijjó na? Anódde ítara yó moza hoó, tarfore maredde ítara yó moro. Buijjó na? Ín tuáñrar nosol kutta, tuáñrar wakat kóraf, tuáñrar zena korer buzzí ain. Eé? Ekkuare hótom óiye, héen moro ebbe. Híndilla moro, 500 or uore uddúa. Keén laiggé? Moza aiyér na? Jahannamor giyé ekkuare, doriyar bútore, moro ferainna, toinna, mar sudda haramo. Ín gozob. Toinna manúic uddúa no táibolla híndilla zagar mazé duippe goi de, ín gozob. Ín gozob no néki? Bangili koum, añára Rohingyare uddúa Bangili sara mazé raikké de. Mogor mui tuáñrare hoói de ham de aziya. Muliya de bicí fait solodde asé. Ehón loi, ehón asé de hókumot loi, Sindi loi. Buijjó na, ehón hókumote ziín Pakistanor mazé bicí mabala ókkol solor iín. Cónati kar loi adde. Lome Bangili ókkolore adde, añárar Arkan asé de ítarare cónati kar no de. Tutulo no de honikare. Híin loi adolotor mazé fait solonor baade hókumotor uore háñtat faní aiyér. Mabala híin uçí aiccé ehón. Tene, ín boro boro MP ókkole, ukil ókkole beca beci guzorer mabala ín loi. Ín onora sukun no dehódde. Tene, Pakistanor hókumote asé de híbaye ziyán Pakistan Bangali ókkole azad goijjé en hoódde, tarikor mazé asé. Bangali ókkole azad goijjé, azad goijjé, dec Pakistane, Pakistani ókkole dec azad goijjé de no. Kéyal goijjó. Tene, tóile hé Bangali ókkolor uddá tará córonati kar no de. Tene no donor fore rakí diye durot híin liyade beci fait solor ehón, beci uzol zala solor ehón Pakistanot. Tene Sindi ókkol loi, hókumot loi, Bangali ókkol loi, ín beci fait ókkol soler. E solonor baade añáráre ki hoó, Pakistani ókkole Bormi héng hoó. Toi mui dok cok, buijjó né, dok cok hókumotor MP ókkolor ukilor ehónor mazé lekí fusár loiyé de ki Urdur mazé, añára to Bangali no. Añára Bangali buli hoi, tuáñra añáráre hoi faribá né hono honikiye? Tuáñra hoito sódde ki Afgani, Bormi, Bangali. Há, Córnarti kard dogói no dogói honó osubida nái. Híin liyá de tuáñra adolotor mazé fait gorór. Tóile córnarti kard taráre diya no zaibó héen hoór. Tóile Bangali ókkole Pakistan azad goijjé dé. Mane amattú Fuk Pakistan sirizar goittó ottót mazé India sahara loi dé híin hotá uri aiccí beggín. Otó ene Fosim Pakistan ó ódo ódo Bangali ókkole azad goijjé dé, Indiattú siri félai dé. Óine? Tóile yián ó Fuk Pakistan accíl dé, yián or mazé Bangali nam buli hoó, yián ó ódo Bangali ókkole azad goijjé dé. Yián India sahara loi dé yián. India sahara loi, Indiar modot loi Fuk Pakistanore Bangali banai dé. Tóile Fosim Pakistanore Bangali ókkole azad goijjé dé. Yián tarikor mazé asé. Muhammad Ali Kaide Azam Jinnah sáb ne ódo ódo Bangali ókkolor átot mazé. Tóile Bangali ókkolor de Muhammad Ali Jinnah sábore de zindabad héen hoiyé, Pakistan zindabad héen hoiyé. Tóile tarár kiyólla córnarti kard diya no zaito, híin loi beci fait soler ehón, mui tuáñrare buzái hoi dé hámot de, kéyal goijjó. Híin loi beci fait soler. Hí ekkán yián Bangalir babotiya. Tóile mui hoitó saámot de hon, Bormi, mui Pakistanore, Sindire, Panjabore, Pathanore, beggúnore fusár lomot de hob. Ín mui lekkén de hotá hom, homot de. Bormi bóli hoi, tuáñrar kitabottí nelai de no, naki razuanottí nelai de? Naki duniyar mazé Bormi bóli hoi añárar zati nam asé de? Tuáñra Bormi bóli hoi matór de, tuáñrar nam yián hone diyé? Saudi Arobe diyé de né? Bormi bóli hoi matór de, añára ki Bormi zati, ki añára Bormir koum, naki Bormir bukdha batar hotá añárar gín? Tóile zodi Bormi óite ói tákile Bormire tuáñra zaga kiyólla diyó? Zodi Bormi no ódde óile, tuáñra Bormi kiyólla matór? Bormi de alok nam, Bormi de alok zati, Bormi de alok tará asé, 135 zatir bútore Bormi bóli hoi eddúa zati asé, añára de hér bútore no. Tóile tuáñra Bormi bóli hoi matór de kanuni yián faisala goró age. Bangali de alok, Afgani de alok, ar Rohingya de alok. Noóile Arkani mato. Tuáñra Bormi bóli hoi de kiyólla tún gorór? Mane, córnarti kard dogói no dogói. Pakistanor mazé zedún manúic asé, ín beggín añára Arkanor Rohingya. Tuáñrattú ahol nái? Há, tuáñrattú ahol nái? Hókumotottú ahol nái? Córnarti kard dogói, tuáñra no dogói, honó osubida nái, yián añára tuáñrare daitto no gorír. Nizor zati, nizor Rohingya asé de yián, tuáñra duniyar mazé mocót de yián hoi no faro. Tóile aziya Bormi bóli hoi tún gorór, te tuáñra Arkanor Rohingya bóli hoi de kiyólla tún no gorór? Arkani hoi de kiyólla tún no gorór? Tuáñrar bútore zati hóraf, wakat hóraf, tuáñrar héngor modde moidar lekár modde beci fait soler ehón. Osubida nái, tuáñrar córnarti kard no sai añára, ziín añárar Rohingya asé, ziín Arkani asé, híinor nam dóri mato adalotot. Bormi bóli hoi nam no mato, Bormi bóli hoi nam matole tuáñra kafer. Héng hoiyé mui darit. Ín mor hotá no, mui clear gorómot de no tuáñrare aziya. Mui ze ze zagar mazé fait gorómor. Ótene kiyólla ziín Pakistanor bútore hodún musolman asé Arkanor, ítara to Arkanor nam nái, ítara Bangalir nam. Hín kutta ókkol. Hétolla azzú ín morot de, ín kutta ókkol de. Kutta siyal ókkol de. Aijjó córnarti kard nái. Buijjó né? Aijjó lobbo córnarti kard nái de. To kiyólla kutta híinor ahol gune. Tóile híine hoi fare de ki añára Bormi de no. Añára aiccí de 1971-or mazé zasé, 1976-ot, 1976 mazé zasé, añára ere aiccí. Añárare tuáñra Bangalir nam bóli hoi raikkó, añára to Bangali no. Tóile tuáñra to Bangali no bóli hoi, tuáñrar hotá yián hoi faittá, tuáñra to Bangali sára no táikko, tuáñrare to hob Bormi bóli hoi tún gorér. Ki goríba hob? Uáno hótom, yiáno hótom. Hoi faijjé duniyaiye. Óine? Tarfore yó no hoódde ki Bormi bóli hoi añára no maté tuáñra? Añára Arkani, añára Rohingya. Híyan no hoó. Hétolla iín zena kuror, iín zasé, iínor thíkana nái, iínor fotaici thíkana nái, iínor zonom thík nái. Iín añárattú fait gora foribó, ekkuwar hoó diyum mui hókumotoré. Córnarti kard no diyó iínoré. Tuáñra zodi Bormi bóli hoi tún goródde óile, iínoré assóre di, assóre di rakó. Ehóno no de, Bangali ókkolore no de. Híin loi faiz solor uwa. Tóile cónatika diya foredde añára cónatika tuáñrattú dabi nogorír. Mogolla kine ére forer, hére táikke, hére ekkán razuwan, hére óide manúic ín. Tóile tuáñrattú cónatika tiyan zasé, diya foilleyó tuáñra ínore Bangili nam buli hoiyé de tuáñra cónatika nodiyó. Añára Arkani Ruáingga musolman. Tuáñra rakíto mone hoileyó, asé de hoileyó, Arkani ade Ruáingga buli hoi mato. Héen, yadde ín beci faiz solor.